martang yang mahita. Ang siniro hamadihamu do dame nasiyan de batamata do nasiyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amen. Oras madihita sa luna. Hatani di bata dihita iman atar surat di Yohanes bidu onom ayat 51 ayat 50 Tanghihok kamu mahatani di bata. Aku do roti na mangulu na tuat siyan banwagi cangi. Manang ise na mangaton rotion ido na mangulu sang liling na. Ia roti silehoki bahin hanguduan ni portibyon ima dagikku. Dungi marsual maakka jahudi sama nasida ninnama. Beama behinon ni halako mga lihod daging na panganotang. Jadi Jesus matu nasida tutu situtudo hatakot tuhamu tung naso dapot hamu hanguluani. Molo so di pangakamu daging ni anak ni jormeng. Jala so di inupamu muderneng. Dapot akang ulua sa liling na do ganup na mangaton dagiku jala manginum mudaro. Jala paheheku do ibana di are parpudi. Ay si panganon nasitong do dagiku jala si inumon nasitong do mudaro. Manang ise na mangaton dagiku jala manginum mudarhu ido namian di bagasan aku jala aku di bagasan ibana. Songon persuruni ama si pangului diahu gabi mangulu aku marhite-hite amai. Songonima mangulu marhite-hite aku na mangaton ahun. Odo roti na tuwa siya banagijang. Alay datung songon na di akka upwi. Ay madu na sida tong domate. Mangulu sang liling na do na mangaton rotion. Ido. Saha na. Dihamuna do nga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus. Somaldo tabigi padohan ima dang tarsirang nguluta siyan si panganon. Hidup manusia juga ditentukan makanan dan minuman. Lapatan na si panganon sada kebutuhan pokok lui dihita jolman. Jalatung masay susah dihita mangula-ulaon. Jalatung luja dihita mula-ulaon. Asa mangalului si panganon. Alay somaldo tabigi hidup untuk makan, makan untuk hidup. Siapa dohani adong dua lapatan na. Motivasi ni jolma na parjulo mangulu. Sadok hidup na manangulu na tuhepeng motivasi na. Olan tu perdagingon. Alay hidup untuk makan, labatan na mangula ibana, la mangalingolu, bagian ima syaka porsyaon mangula akka ulon. Alaniya makadongan, ternyata si panganon ipeng berdampak dui enang tu mulut tasinganu pane. Lapatan na mulut abadikon halak na hurang mangan yang kurang makan dan juga kurang gizi buido gawe mapakron tu fisik nang tu parbinotoan nang tu akka kemajuan. Ida do negara-negara Eropa na hatop na sida di makanan gizi yang sangat tinggi. Luar biasa dong. Hamalon na. Ida do na julu halak batak na hurang gizi busung lapar. Bah, kita mama boto. Gudang may namarmatian hatop pato gudang may didok alani bigu gajang. Maragam ba di padok hapi alana urang gizi do akhirnya tubuh masahid Roma hamatian.
Jalan tidak dong di bagian-bagian negara-negara tertinggal nama makanan ternyata adalah ditentukan oleh gizi makanan. Biba dohoro tarpani salah satu program ni presiden na terpilih noaing molo satu huruf pihita manang nadaong alai kolas marohata di program peningkatan gizi makan gratis. Asa unang adong be bang soto dari Sabang sampai Merauke terlalu akada dana dalam pertumbuhan nangarong benahurang gizi. Alai asa cukup gizi meningkatkan itulah sebuah penelitian. Meningkatkan imana kaningani daya tahan do nang pola berpikir nang iman dia kehamajuan nang di pola berpikir nang tingkat pemikiran do tingkat intelijen do kemakmuran do nang hamalon itu kan juga adalah hal gizi. Itu benar saya taruh rupani gizi itu juga menentukan. Tidak ada alak batak di petikianon. Ala nunga masayeng. Dabu berupani si panganon nani ngomaju rupani. Jala tidak si panganon ni mapakorodo lembegak-begak dura. Lembegak-begak do alak batak. Anggura alak batak na juga lalang garang udah langi mersui-sui hidup buhina. Bengirido ni ngomah rupani. Alino ay nga menyusu-subeng, nung makan roti, nga malang jagal, berubah do nang diwajay lem manis do, lem labo. Alay songoni mana do honon bagaimana kita mempercayai unang maholan alani si panganon perdagingon. Lao sidora agabesada nanang berengota siet trupukon. Dia may ima di pasaha Tuhan Yesus do di bagasa trupu taon audo roti hanguluani ninna di ayat 50 sade na tuat siya banagitya manang ise na mga torotion ido na mangulu sangilinga iya roti siloki bahin hanguluan ni portiyon ima dagikko ido sada ra nanang berengota si hangulu honota ungadang-adong bihita nama dok didirita nong sikop parbinoto atta. Alai diigil do siya kita iman na Jesus Kristus do roti na siya banagicang na mabuan roti hangulon sa liling na. Jadi asa unang marpangusad dia kita holan tu roti na siya portibyon. Tu holan tu gizi na sa portibyon. Alai nang ajakon na do hita ima pakatindakon ni Jesus taringo tu iba na do roti. Hanguluan na tuwa siya banagicang asa ahadon dohon risi. Ima unang adong bina nga sahud diri. Alay didok rohana sida behado ben ni halak kumaliw daging na si panganon ni Jolmanin narupani. Ido persoalan ni halak jauh didok Jesus. Di pemikiran ni Jolman di halak jauh na kagani tang adong hadumuan na tuhade idok rohana. Alania ala holan na terlalak bonasida holan marnida roti na siya portibyodo. Itong lalak do na sida si panganon na olo salpido pe na si di rohani akana toropi. Ima holan akana di portibyodo pe. Songon na ni taringoti ima taringot tu opuna sida si Musa. Roti na siya banogicang ima manna na ditano na pidasa di bata di parhorsihan na mga lihod din na sida roti. Alay di pengo Jesus drison. Jadi do Jesus sida tutu si tuturo na rokot hamu tung dapot hamu mahanguluan molo so panganon muna daging anak ni Jolmei ina dorupani. Behaman behenon ni halak mga daging nei panganota. Aneh do suku-suku ning. Alay di sido idot tadi makadong asaha porsyaon. Asa unang tapangasahon ima kay pikirata. Alanong nga di ayat 26 itakas di ayat 26 songon jamita minggu na salpo. Dungin na Jesus mga lusinasida tutusi tuturo na ko tuhamu dulu hamu piyahu dada ala naung dapot rohamu na tada naung nabusur ihamu mangan roti ima iba. Ternyata mereka mencari Tuhan hanya karena persoalan perut. Mana do Tuhan Yesus
lau patubigihon hataneng. Asa naing nian malo jala mga tu sinatoropi di hatana. Hape balik sado nama say dung dido Jesus hatana tu nasida bahkan janggat do ima Tuhan Yesus songon nalalain ni umur panihira na masa jiu danggap nasida ay holan mata perdegun nasida do say di pangasahon. Balayas dorohan nasida jala pitor belas bitor sahera perdagingon nino, wah, maksud ni bayo betinada do, bayon hirane siyo betinada do among nyo, tinado rinong nyo, betinada do mang nyo, turu pa jago-jago hono madok nin na marbali, kan didok naking di ayat 54. Ito rin simon, ala didok ibana dapotan, jala na sumawas, jala didok naking salinglinga, ay si pangan masitong dodeki, jala mudarhinin, ito rin siyo nang bayon, inna rohani na toropi. Alam niya makadong sa haporsyaon, asa na parjulo na doon na motivasi ta mangyuto Jesus, unang mahulan alani motivasi ni perdagingon. Alay hatan di batado na kuridota na mual ni hanguluan songon na pinasahan ni Tuhan Jesus Kristus di bagasat tuputon. Jala na mangyut na doon na doon. Di bagasang hanguluan ni Kristusido nasa na mga daging na dohot mudar na nasitongin. Takas di hatidak ko di bagasan Jesus Kristus marhite daging na dohot mudar na. Ido ben na sesomal tadok rupani ulaw na badia ay martudu-tudu tu songon anak ni biru-biru na peluakon jolmay marhite mudar na. Ima molo taidanan songon na martudu-tudu na pinasaha ni si Musa di 2 Musa biddu 12 ayat 21 ayat 51 ay may luwa do bangsi siya kamatian ala ni mudar ni anak ni biru-biru paskay alay laos ido Musa yang roh ni Tuhan Yesus di Yohanes Sonomon asa imana penamadok ay martudu-tudu do na ni Tuhan Yesus ibana do biru-biru ni debata lau paluahon hita paluahon bangsoy marhite daging na do mudar na ido bena seta do rupani gabi marhite mudar na marulaw na badia di do benero dagik kuring na niluto amati humoko pamu ima na mga ramoti lapatan na Kristus Jesus ido roti hangulun niya kanapor siya molo tado rongkotoni roti hanguluan niya kanapor siya asa margugu ima ngulut taon unang ma say mabiyar hita awalan taringot to si panganon pardagyon. Napaduahon nandohonon na ima si panganon partodiod asa naong dapotan jalan ng mangaton si panganon partodioni dido de diame dang be male jaladang mauas be akanaw ro payhudihud jalan naong porsea dito hatta Jesus Kristus. Lapatan na songonon, takas do di patadahu Jesus dirina. Ibana do roti hangolua na tuat siya banagijang. Lapatan ni ima unang adong behita na mali at turaparon partodiota. Bui do jolma di partikyanon at turaparo dina, ali daging na. Ido benda taida di partikyanon gudang halak na bunuh. Gudak kalak taida rupani na depresi. Budak kalak na taida pembunuhan istri, pembunuhan anak, pembunuhan suami dan istri, bunuh diri. Bahkan meragam taida persoalan-persoalan. Bahkan nang gurang ni kasus-kasus ni. Ito nga toga ni negaraton aka pembunuhan. Aka ale-alena dongan na pacarna. Na marabatan na harang berengot tadi si ima na mali di partodion sehingga mereka tidak takut. Ala nga dong be manada. Iba dang mabir betu di bata. Alay mo lo di do Tuhan Yesus di son ima naking audo roti hanguluan di patorang do ima nasa nani do na roti hanguluan na sebagai Jesus do si panganon partodiota. Molo si pangano partodion nata jaloi ido si mabekita nyaman. Memang ba tadok baju rupani di bagasang mulut tahun
Basipata aka kebutuhan-kebutuhan jasmania belum cukup, belum dapat kita artikan manandang sikok dobe. Alain yang bagus lawan dona, kita masih membutuhkan kehidupan rohani yang bertumbuh dan berkembang. Rasa aman di keluarga, rasa aman di nguluta di negara on. Harus kita pastikan alai di Tuhan Yesus nak ngani bahwa orang-orang percaya harus dekat dan merasakan dia nasa naung mangulu di bagasan Yesus Kristus naung mangaton dagingna doh mudara nang dong bibir di si karena Tuhan yang sudah memberikan kenyamanan hidup. Nunga di leon nak ngani ima hanguluan namanotong. Hidup bain na rona sina manuku Yesus dia mabainon nami asay hula hami lomo ni ronde bata. Namangaton roti hanguluani ido namangula kun lomo ni rohani di bata. Halak namangaton roti hanguluani ima akan namangula kun lomo ni rohani tuhatta di pabenan na nama besonang tuhatai. Akan namangula kun lomo ni bata ido nabongo tuhanguluan na seniling na ido na punahara jaw ni. Atong tahangulu tajakon taingot hatani di bata. Sai didok do tuita dieme base somal no ni jamita hono rupani taringot tu batis ono mai tulipul-tuli sai jumulu maduli hamu harajaw ni di bata do hati korana dungi tabahonon nama akka odding tuhamuna bang aw se hudok do rupani unang tababalik molo gabe sai jumulu tululu harajaw ni portibion harajaw ni sipanganon barang dapot titay dala sai maledo hita terus alai saya jumulu ma talui harjan di bata. Marhite na pinasa ni Tuhan Yesus di bagasa trupu taon ima diarahod do ita makka porse ibana dodala kangulwani. Atong molo tadok do Jesus dodala kangulwani ido nabongot jala ido natahapor siyay manotong mahita mangulakon lomo ni rohana. Kaula homay, tahangulu homay, atong tajakon, jala tahangulu matan di bata, ido roti hangulu atta, jala na sa marparwi na dinggan may dinguluta, bakin hasangapon, hamuliaon, di kuar ni tuhata. Amen. Mauliate mariho ali Tuhan di bata, na marwaso doho pasahaton pasu-pasum, gabi roti hanguluad di kami atong naing manotok kami di hatam na badi. Amen.